Dyn ni'n gallu rhoi fe yn y canol, Enw fi yw Tamar, fi yw cydlynydd ymgysylltu Beyond the Border a dwi hefyd yn chwedl wraig. Mynd i creu fel cawr. Mae'r prosiect yma, prosiect darganfod straeon yw hi, Discovering Stories. Ni'n gweithio gyda 4 ysgol lleol yn ardal Llandeilo, yn ardal Dynefwr, lle fydd yr oel yn digwydd flwyddyn yma. Syniad yw y bydd plant yr ysgolion yn cael plymio i fewn i hanes a chwedloniaeth yr ardal, a wedyn byddwn nhw'n gweithio gyda tîm artistiaid gwahanol, a wedyn ar ôl clywed yr holl straeon yma, maen nhw'n mynd i greu ymatebion i'r straeon ar ffurf rhyw fath o berfformiad. Bydd wedyn yn cael ei perfformio fel rhan o seremoni agoriadol yr oel flwyddyn hon. Felly maen nhw'n chwarae rhan rili pwysig a mae hwn yn sbesial achos o'n i eisiau'r gymuned fod yn rhan o'r oel o'r diwrnod gyntaf. Mae hwn yn llygaid a wedyn mae hwn yn fel eyelid. Mae fe helpu fi dychmygu beth mae pobl yn edrych fel mewn y stori. Dwi'n credu mae'n bwysig iawn i'r ddisgyblion i allu gwneud rhywbeth sydd yn ymarferol gyda dilo nhw yn ogystal â dim ond gryndo a gorymdeithio a canu a pethau ffordd 'na, achos mae fe'n helpu gyda'r elfen weladwy o'r prosiectau fel hwn. Maen nhw'n gallu gweld y cymeriadau os maen nhw'n darlunio nhw. A beth i ni'n neud fan hyn yw darlunio nhw ar llawr, yn defnyddio unrhyw sothach maen nhw'n ffindo ar llawr y goedwig. Cawr ni yn sword fighter.